Niha em ê berê xwe bidin bajarê Dirbêsiyê li gundewarê wê yê Esediyê û Mişêrfê gelek carîn li wê dekê kehrebe hema hema em dikarin bêjin tune bû ji ber ku xeta temas bû di navbera çeteyan de û di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê de. Lê piştî êdî entegrasyona li Sûriyê û piştî agirbesta li Bakurê Kurdistanê êdî temaşevanê hêja niha xebatên xizmetguzariyê zêde bûne bi taybetî serrastkirina xetên kehrebê li wê dekê. Ji bona kêm bizanîbin bê wê kîjan gund werin ronîkirin bi kehrebê. Em ê berê xwe bidin ba nûçegihanê xwe Mihemed Badilî li gel me hazir e. Mihemed bi tîma serrastkirinê re yê ji xwe Mihemed dema te xweş be li pişt te buhareke gelekî xweş derdikeve pêş. Bi hêviya ku rewşa welat jî weke vê buhara geş be. Em dixwazin ji te nas bikin Mihemed kîjan gund wê xetên kehrebê yê wêna werin serrastkirin ew gundana ev çend sal bê kehrebe bûn? Aras silav ji te re û ji temaşevana re ji xwe te pêşiya gotina xwe de jî gelek behsa mijara karebê kir. Helbet girîng e ku îro em li deverekê ne. Yanî bêjin yekem car em nêzî wê deverê dibin. Li do min gundê gundê Esedî û Mişêrfê ye. Lê diyar e ku tîmên kehrebê li wê dera kar dikin. Ev jî di encama weke te danî, te anî ser ziman ku te got peymana 29 çeleyê heye di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta demkî de. Lê ev tîmên kehrebê yên ku hatine niha xetên kehrebê yanî xeta sereke ya ku ji bajarê Dirbêsiyê kehrebê digihîne stasyona Elok ku niha em di devera Serê Kaniyê de ne, gundê Esediyê û û Mişêrfê gundên li ser riya Dirbêsiyê û Serê Kaniyê ye nêzî stasyona Elokê ye. Li vir niha tîmên kehrebê xeta sereke hûn dibînin ev stûnên mezin in, ev burcên mezin in, evana serrast dikin ji xwe ev çend roj in tê zanîn ku Aras me behsa stasyona Elokê kir. Stasyona Elokê hûn dizanin ku ev demeke av li ser bajarê Hesekê qutkirî ye. Ev jî di encama Dagirkirina bajarê Serê Kaniyê ji aliyê Tirkiyeyê ve bû ku stasyona Elokê êdî ket bin kontrola dagirkeriya Tirkiyê. Pê re jî êdî av ji ser bajarê Hesekê bi temamî hat qutkirin. Di encamê de krîza avê li bajarê Hesekê derket bêtirî yek 1.5 milyon ji avê bêpar man. Her çendî ku kehrebe ji vir digihaşt stasyona Elokê piştî lihevkirinê çêdibû, di encamê de ew çete careke din kehrebe dibirîn. Di encamê de bêtirî şeş sal bajarê Hesekê ji avê bêpar maye. Yek dilop av ji stasyona Elokê nedihaşt bajarê Hesekê. Niha ev du heftî ne him saziya avê, Daîreya Avê ya bajarê Hesekê him jî Daîreya Kehrebê ya Rimêlanê di nava kar û xizmetê de ne. Niha plana ku danîne pêşiya xwe ew e ku kehrebê yekser ji bajarê Dirbêsiyê xetên ku wêran bûne hûn dibînin ev tîmên kehrebê ne wê serrast bikin piştre jî ew ê Plana ku danîn pêşiya xwe ku ew e çi ye em nizanin. Bi rastî niha yek ji endamên rêveberiya werşa kehrebê li vê dirayê ez ê jê wergirim ji xwe ew ji pêkhatiyên me yê erebê يعطيك العافية. الله يعافيك اهلا. يعني حبذا لو تستطلعنا على الخطة العمل اللي انت حاليا عم تقوموا به. في عنا الخط الواصل ما بين الدرباسية وما بين راس العين خط 66 أكل بعض القذائف العشوائية مما سبب قطع فتحتين بفتحتين بفتحة على مسار ثلاث فتحات الفاز ال 66 مقطع 240 ففصل الكهرباء ما بين الدرباسية طبعا هذا الخط خط 66 بس احنا كنا مغذينه خط 20 على مياه علوك الخط هذا كان 66 بس غذيناه شو خط 20 هلا هذا الخط صار واصل ما بين الدرباسية وما بين. محطة علوك فصار عندنا قطوعات على ثلاث فتحات فازين بفازين بفاز وكمان في عندنا تضرر بالتصليبات التحتانية الزوايا أكلت شظايا فإحنا هلا جبنا الورشة وجينا من شان تلحم الزوايا من شان نقدر نشد الكبال لانه وزنها كثير كبير اذا ما شدينا اذا ما لحمنا الزوايا والتصليبات التحتانيه ممكن ينهار البرج فبدنا المرحله الاولى نصل نلحم التصليبات والمرحله الثانيه ان شاء الله نربط الفازات وبعدها ان شاء الله تصل الكهرباء لعلوك يعني بهيك حاله نحن بدنا كم يوم يكون مثلا الكهرباء جاهز من محطة الدرباسية لمحطة مياه علوك؟ كويس احنا قسمنا العمل على يومين اليوم الأول عندنا بقرية الأسدية كونه ما في ألغام في ثلاث قطوعات على ثلاث فتحات اليوم نشتغل إن شاء الله مع الحام الزوايا وفي عنا بقرية ثانية بس في ألغام إذا ما شالوا الألغام ما نقدر نفوت على الخط إن شاء الله اليوم وإن شاء الله على التنسيق الثاني ندخل على القرية الثانية وصل الكهرباء وصل كهرباء ما بين الدرباسية وعلوك إن شاء الله يعطيكم العافية الله يعافيك أهلا أهلا شكرا. Aras yanî ji xwe behsa plana xwe kir gotin plana me ew e ku em kehrebê ji stasyona Derbêsiyê bigihînin stasyona Elokê wan gelek xizmet kir ji xwe min got di nava du heftiyan de wan kar û xizmet kirê bi taybet devera ku hatine weke devereke tê zanîn di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û ew çeteyên bi ser Tirkiyeyê ve bûn ku devereke şer dihat naskirin ji ber wê jî got ev xetên sereke hinekî wêran bûne. Wan plan daye ku îro du birc hene ku ew xetên wan sereke bigihînin hev lê dibêje li gorî plana me dayî deverekî din heye gundek gundekî din heye navî wî ne got ku ew gund xet lê hatiye wêrankirin gerek em biçin wî gundî lê got ew gund hîna mayîn lê heye yanî wî bi giştî behsa plana xwe kir. Ji vir heta heftiyekê heger plana wan çû serî îdî wê kahrebe ji stasyona Dirbêsiyê bigihêje stasyona Elok îdî kar di hundirê stasyona Elokê jî tê kirin. Ji xwe me got daîreya avê ev demek e serdana wê deverê dike lê hîn di bin di bin destê dagirkeriya Tirkiyê de yanî hîna Tirk li wê deveran e leşkerên Tirkiyê di stasyona Elokê de ne. Em nizanin çi li wê dera çê dibe lê Plana ku derketiye li ser tê diyarkirin ku diyar e av nêz dibe her çendî ku havîn jî tê. Yanî texmîn dikim heger werê berdewam be ji vir heta mehekê du meh êdî ew stasyona Elokê jî wê têkeve xizmetê ku xelkên Hesekê şeş sal in ji ber krîza avê di nava pirsgirêkeke mezin de ne. Ji ber wê jî niha Tîmên kehrebê hewl didin, herwiha tîmên daîreya avê jî hewl didin ku vê pirsgirêkê çareser bikin. Bêtirî heft sal in ku ji ber jî dagirkeriya Tirkiyê ev stasyon di destê wan de bû, ji ber wê jî av qutkirî bû. Hêvîne ku ev pirsgirêka bajarê Hesekê were raştin Mihemed bi rastî jî ji dema şerê Serêkaniyê û Girê Spî her tim em behsa vê pirsgirêka han dikin. Pirsgirêkeke jiyanî ya rojane ye ku xelkên Hesekê pê re rû bi rû ne, ne tenê xelkên bajar, xelkên gundewara wê jî para xwe ji vê pirsgirêka han re radijêne. Gelekî spas ji bona ke te, nûçeganê me Mihemed Badilî ji bajarê Dirbêsiyê li gel me hazir bû.